Paub xyov txij puag thaum twg los peb Hmoob twm paub cog maj, laws maj saws ntuag nto ntaub, xaws tiab xaws tsho hnav cia vov yug cia nqaij. Vim li tham txog rau peb Hmoob mas leej twg twb xav txog rau peb Hmoob daim tiab maj. Tim ib yog daim tiab Hmoob Lees, Hmoob Txaij, tiab nraj, tiab paj ntaub, tau cov poj niam Hmoob Txaij, Hmoob Ntsuab lawv nrhiav paj ntaub los sij zoo nkauj nyob rau ntawm yus daim tiab. Daim tiab Hmoob los sij zoo nkauj heev, tsis lam muab yam meej txhawj twg los tshuam cuam rau peb Hmoob cev tsoom hnav. Nyob rau hauv peb Hmoob lub neej, tab lam hais tias yog poj niam Hmoob Dawb, Hmoob Ntsuab, Hmoob Txaij, ces kav lawv yog cov poj niam xeeb quas, paub cog maj nto ntaub, xaws tsoo rau yus hnav. Peb Hmoob nyob rau ntawm lub teb chaws toj qho zeb, txij puag nram ntej los txog rau nim no, hauv lub cuab theej twg ces kav twb yuav tseg ib kaum teb, dav 50 txog 100 tshim xwm fab rau cov pog cov niam tej ntxhais tej nyab hauv yus cuab theej cia ua ib lub hav maj. Cov teb tseb maj ces kav tseem yuav tau laij kom ntxheev sua. Thaum tseb mas tseb ib yam li ua yub nplej, yog hais tias koj tseb sib heev lawm mas tus kav maj ho loj thiab nkhaus, daim tawv hlaws los ho tsis zoo. Yog li thaum tseb maj yuav tseb tuab, thaum twg maj siab txog rau saum ib tshim ntau lawm, mas thaum no txog caij hlais maj, tus kav maj haj yam soob mas tawv haj yam nyias ua tau cov xov zoo nkauj dua. Nyob rau thaum yav sij ceeb hlais maj, muab cov nplooj thiab ntsis lwg tas huv si lawm, tshuav cov maj xwb mas thaum no thiaj nqa los ziab. Tiam sis tsis txhob ziab nyob rau thaum lub caij tsha ntuj kub heev. Yog hais tias koj ziab kub heev lawm mas nws ho nkig laws tsis tau ib zaug thiab. Yog tsis ziab muab tso ua tsheej paws mas thaum no ua cov maj pwm tas lawm, thaum no laws cov ntuag los saws twb ho tsis zoo ib zaug thiab. Kuv paub tias koj yog ib tug poj niam Hmoob nyob rau toj siab ne los sib txawj ua maj ua ntuag heev os. Koj nyob ne xwm nej cov maj koj ib xyoos koj ua tau tsawg yav ntaub li? Ib xyoos ua tau muaj plaub tsib caug yav thiab. Ib xyoos ua tau plaub tsib caug yav li? Niam ua ntau xyoo ces tau plaub tsib caug yav mus ib xyoos. Ua li mas yog koj ua tau plaub tsib caug yav ntaub mas koj yuav tseb tau ntau hnub thiaj tau npaum? Ntshe yuav tseb ib niag siab li os. Tseb ib siab? Tseb ib siab thiaj tau plaub tsib caug yav. Ua li mas koj ua tau ntau ib thiab tiag mas yog? Sib sib zoo ua ib na. Ua li yog cov ntaub koj muag na ib yav koj muag tau txiaj li os? Ib yav muag tau, zoo zoo mus ib yav mus tau 500 li, tsis zoo mus ces thiaj 400 tawm li. Ua li thaum tseb maj mus txog rau thaum hlais maj no poob ntshe lub hlis li tau? Peb lub hlis os. Peb lub hlis mas tau, lub hlis ces tau hlais, yus ua rau hauv ces peb lub hlis tau hlais. Peb hlais maj rau, thaum yus hlais rau lub hlis ces yus ua ntxo mas yus ho hlais sai me ntsis, yus ua lig mas yus ho hlais qeb me ntsis mas yus hlais rau. Ib co mas tias lub plaub hlis tej yus twb plaub hlis tsib hlis tej yus twb tau hlais, ib co mas rau hli xya hli tej thiaj tau hlais. Mas thaum hlais los ziab ho nte li yus thiaj laws maj los saum? Yus hlais los ces yus tias ziab qhua ces ntuj tsis luas mas ne ces ib khwv thiaj tau laws lawm. Peb ces niag poj niam ces twb tsis muaj hnub so li, yus tsis fuas ua xwb ces yus mus ua hauj ib nram hauj lwm los ces yus ho los zaum laws ces yuav tsaus ntuj ces yus thiaj ho rov qab mus. Lub sij hawm ces yus laws ces yus laws tas ces yus txawm mus tias ua hauj lwm ces yus fuas saws xwb ne, yus twb tsis muaj lub sij hawm ces yuav los zaum tsam ua ne. Ua li kuv pom koj cov ntaub maj na, koj yuav no tau heev thiab koj mus xeem mus yuav nraud los thiab los? Kuj li yog tias ua muaj plaub tsib caug yav li ces yog tej zaum tias yog ua muag ces tsis txaus muag ces ua ho mus yuav lawv tej los thiab. Yog tias yus muag tas yus li lawm ces yus ho ua yuav lawv li thiab, tias yus muag tsis tas ces yus ho txeeb. Ntaub maj ces nyiv peb ntawm ne ces lawv ib txhia tias ua luam thiab ces lawv ho rub ntau zog thiab. Yog tias cov tsis paub ua luam ces thiaj li yog tias yam ua tej yuav los tshuaj xwb. Xws li tus niam laus Vaj Thim Mim tseem hais, tej hauj lwm cog maj ntos ntaub yog ib yam hauj lwm los sij khwv rau cov poj niam Hmoob nyob rau ntawm lub teb chaws toj siab. Thaum maj zoo hlais, hlais los tsev tseem yuav muab ziab qhuav, ziab qhuav tas thiaj mam laws ua tsheej ntshua. Thaum laws tas thiaj maj mam ib txoj ob txoj txuas ua ke. Nyob rau ntu sawm ntuag mas yog ntu poob tau sij ceeb dua tas, yeej vim koj yuav maj mam ib txoj ob txoj txuas ua ke. Vim li txog rau thaum lub caij ua maj ua ntuag, mas tus poj niam Hmoob nyob rau toj siab tsis muaj thaum twg yuav tau so hlo. Tab lam hais tias mus ua teb, mus nquam khw, mus txog rau qhov twg tsis kav, nyob rau ntawm lawv xub ntiag twb yog muaj ib ntshua ntuag nrog rawv, mus txog rau qhov twg lawv twb sawm ntuag. Tab lam hais tias mus saum txoj kev zaum lossis sawv, tsis kav thaum twg lawv ob txhais tes twb tsis tau so hlo. Txhooj ib lub noob mas tseb nyob rau hauv tej teb qhov zeb nrog rau tus poj niam Hmoob ob txhais tes, lub tswv yim ua dhau ntau lwm, yog li lawv twb ua tawm tau tej xov, nto tau tej yab ntaub dawb saum nkauj coj los xaws tiab xaws tsho hnav. Koj coj saib daim ne na, xyov nws ua tau hlo ntawd li os. 13 tso. 13 tso mas yog yuav muab ua tau ntaub li tau ntawd thiaj li os. Tau hlo ntau ntaub li os. Tau 10 yab ntaub li. Ua li mas koj ua heev thiab os. Ua li coj saib ne, ntxhua tsaug zaus thiaj dab nyob ne os. Ua li koj ua tau, koj muag ib yab ntaub ho ntau txiaj li os. Ua yoom xwb. Txij puag nram ntej los txog rau nyem ni, tej hauj lwm cog maj nto ntaub ua ntuag, nws twb peem tsheej ib lo lus muaj nuj nqis hais txog rau tus poj niam Hmoob nyob rau lub teb chaws toj qhov zeb xyeem Tooj Peeb hais xwb. Cov poj niam Hmoob nyob rau tag nrho ib niag ntiaj teb hais txoov li peev xwm thiab nws tus neeg xeeb nquag. Muam phauj viv ncaus Hmoob Dawb nyob rau ntawm lub teb chaws toj qhov zeb xyeem Tooj Peeb, lawv tseem yuav poob tau koob zog ntau lwm, lawv thiaj li ua tau ib yab ntaub dawb zoo nyoos. Cov poj niam Hmoob Dawb nyob rau ntawm lub teb chaws ni, yog hais tias lawv ua tau cov ntaub haj yam dawb, xov haj yam txog, mas tus poj niam ntawd haj yam yog tus muaj peev xwm thiab xeeb nquag heev. Nyem ni muam phauj viv ncaus nyob rau ntawm lub teb chaws toj qhov zeb ni, lawv tsis hais tias cog maj nto ntaub, cia xaws tsoo rau hauv yus tsev neeg hnav xwb, mas txog rau lub sam fim tshiab nyem ni lawv cov ntaub maj ua tau twb tau coj mus muag rau qhov txhia chaw, pab txwm rau muam phauj viv ncaus ntawm ni muaj ib feem nyiaj txiag los pab txhawb rau yus lub neej. Txog rau thaum lub caij ua maj ua ntuag, mus txog rau lub teb chaws toj qhov zeb xyeem Tooj Peeb, txog rau qhov twg peb twb pom muam phauj viv ncaus ua nroo ua ntws laws maj saw ntuag. Muaj tej mas lawv tseem laws maj, muaj tej lawv twb laws maj tas saw ntuag. Tab lam hais tias ua txog ntu twg tsis kav, muam phauj viv ncaus nyob rau ntawm lub teb chaws ni, thaum twg lawv ob txhais tes twb tsis tau so hlo. Muaj ib txhia chaw muam phauj viv ncaus lawv twb laws maj saw ntuag tas lawm, muaj ib txhia muam phauj mas lawv twb txog rau ntu kua tooj xov. Tab hais tias tej hauj lwm cog maj nto ntaub saw ntuag, nws yog yam hauj lwm kuas puag nram ntej txheej laus lawv qhia txog rau nyem ni. Niaj hnub nyem ni muam phauj viv ncaus nyob rau ntawm lub teb chaws ni, lawv tseem khaws txog rau lub tswv yim ni cia nto ntaub ib tiam qhia dhau mus rau ib tiam. Ib xyoos muam phauj viv ncaus nyob rau ntawm lub teb chaws ni, yog hais tias leej twg xeeb nquag thiab saw ntuag nto ntaub heev, mas ib xyoos lawv tseem yuav ua tau 10 txog 20 yab li ntaub. Cov ntaub nyob rau ntawm lub teb chaws toj qhov zeb xyeem Tooj Peeb ni, nyem ni lawv tsis hais tias xaws rau yus hnav xwb, mas cov ntaub nyob rau ntawm lub teb chaws ni twb tau coj mus muag txog rau nraum lwm lub kuj cuab lawm. Tiam sis kuv ho pom koj tseem muaj ntau ntau cov ntaub maj thiab, cov ntaub maj ne koj yuav los muag los koj yuav los ua tus dab tsi? Cov ntaub maj ne mas kuv yuav los ua hauv tsev thiab, yuav los mus muag thiab, yuav los xaws tiab thiab, yuav los xaws hnab thiab. Ua li koj cov ntaub maj no nej muag mas nej kheev muag rau qhov chaw twg ntau dua? Cov ntaub maj ne mas muag rau peb cov Hmoob nyob ntawm Nplog thiab nyob ntawm Thaib thiab nyob tim America. Tiam sis nim ni pom peb cov ntaub maj nyob rau teb chaws ni muaj muaj nqis tuaj lawm na, mas koj xav li cas rau peb cov poj niam Hmoob, koj yuav hais li cas kom lawv rau siab ua maj na yom? Tam sim no mas yog cov niam xwb thiaj li paub ua maj lawm xwb. Qhov ntawd mas yog ib qho hais tias yuav kom peb sawv daws cov me tub ntxhais hluas mas nim ni yuav siv siv zog xyaum cov niam kom peb paub cog maj thiab laws maj thiab ua maj thiab ua ntaub thiab. Mas qhov ntawd thiaj li yog ib qho hais tias peb pab tau peb cov ntaub maj muaj nqis dua. Cov ne twb laub ci ci tas thiab mas yog. Laub ci thiab mas, laub ci thiab mas yog qhov tias tsis tshua ntom xwb nyiaj. Paub tau tej yam muaj nuj nqis nyob rau hauv yus lub neej, txob txhawj nyob tsam yus tej tsoos hnav tej maj ntuag ho ploj lawm zuj zus. Tus niam laus Vaj Thim Zeb nws twb cia siab yog ua cas ho ua cia kom cov ntaub maj nyob rau ntawm lub teb chaws ni peem tsheej haj hum coj mus muag nyob rau qhov txhia chaw, cia pab txhawb muam phauj viv ncaus nyob rau ntawm teb chaws ni lub neej. Tsis tas li xwb mas twb pab hlawv khaws txog rau peb Hmoob tej kev ua maj ua ntuag qhia rau tiam tiam tom qab. Vim li nyob rau hauv zeb lub cuab theej, tsis hais tias yus cog maj ntos ntaub rau yus hnav xwb, mas nim ni nws twb pab sau muas tag nrho muam phauj viv ncaus nyob rau ntawm lub teb chaws ni tej ntaub maj uas lawv ua tau coj mus muag rau qhov txhia chaw. Tsis tas li nws tseem muab xaws ua tej tsoos tshiab tseg rau txheej hluas nim ni hnav. Yeej vim cov ntaub maj los sij zoo hnav, yog hnav los rau thaum lub caij ntuj sov mas tseem ua laj ntxias yus cev nqaij. Tsis tas li peb Hmoob cov ntaub maj nim ni twb muab xaws tau ntau yam, xws li xaws ua phuam ua tsho, ua tej yam khoom zoo nkauj hum rau txheej hluas nim ni xwm yoom nyob rau hauv lub neej txhua txhua hnub. Dua nraum li niam laus Vaj Thim Zeb twb tseg ntau sij ceeb rov qab mus nrhiav khaws dua peb Hmoob Dawb cov tsoos nyob rau ntawm lub teb chaws toj qhov zeb xyeem Tooj Peeb ni. Yeej vim txog rau lub sij hawm fuaj tsav xws li niaj hnub nim ni, mas ntau xwm tej txuj ci veej vuam nyob rau sab nraud tseem los ua tshuam cuam txog rau peb Hmoob tej tsoos hnav tej txuj ci veej vuam thiab. Yog li peb Hmoob Dawb nyob rau ntawm lub teb chaws toj qhov zeb xyeem Tooj Peeb ni, cov tsoos hlau puag nram ntej twb ploj lawm zuj zus, nim ni txheej hluas twb hnav tshuam cuam raws feem tshiab lawm. Ib lub yog 205 tej. Dua nraum ua xaws thiab hauv ncoo thiab xaws hnab tej thiab mas nej tseem xaws tau yam twg thiab? Xaws hauv ncoo xaws hnab tej thiab peb thiaj ho xaws tau viv, tej niag tsho, tej kham tsev npaj, npas los, ub ni tej twb puas xaws tau. Nej puas xaws tau tau hu. Cia ua tau ib yav ntaub maj dawb, mas thaum saws ntuag tas muam phauj viv ncaus tseem yuav tshuab ntuag ua tsheej ntshua seb muab tshauv coj los hau. Tiam sis cov tshauv thaum hau seb mas yuav yog cov tshauv taws tshauv dawb, mas thaum nws thiaj li nti zoo, ua tau cov xov thiaj zoo nkauj. Qhov hauj lwm hau seb tsis kav tseem yuav hau peb zaus pom peb zaus, thaum no cov tawv ntsuab thiaj li nti tas. Thaum cov tawv ntsuab nti tas lawm mas zaug suaj kaum tseem yuav muab ciab muv los hau kom cov xov thiaj li ntaus. Thaum hau tas cov xov dawb lawm yuav coj mus ziab kom qhuav. Thaum ziab tas los muam phauj tseem yuav poob sij ceeb los tooj xov, cia rau ntos ntos ntaub. Yuav yog tus poj niam xeeb nquag muaj tswv yim siab ntev thiaj li ua tau. Vim li cia ntaus nqi txog rau ib tug poj niam xeeb nquag siab ntev nyob rau ntawm lub teb chaws toj khov zeb xyeem tooj peeb ni, mas lawv tsuas yog ntsia txog rau tus neeg muaj tswv yim ua tau tej tus ntaub maj dawb zoo nkauj xwb, mas lawv twb paub hais tias tus poj niam ni yog ib tug neeg xeeb nquag muaj tswv yim siab ntev tab tau cuab theej. Cuab theej tej pab tau yus tej yuav tau roj ntse tej thiab. Tuaj ua hauj lwm na, kawm tau yam twg rau yam twg lawm? Kawm tau ib yam tias yus ua me ntsis paj ntaub tej yus kuj ntxiv tau, yus kuj paub tau ntau ntau yam thiab. Yog qhov kev ua maj ua ntuag ni koj ib txwm thaum muaj tsawg xyoo koj txawm txawj ua los? Thaum yus me ntxhais yus muaj tias 12 13 xyoos ces yus twb paub ua los lawm. Ob daim ntawm koj na yog nej xaws ua dab tsi os? Ib yam ob daim ni mas tias yog peb xaws ces lawv coj mus rau lawv cov niag khaib xam, tej ces lawv pua txaj ne, pua rooj los ib yam. Xeeb yug los yog ib tug ntxhais Hmoob lawm mas tseem yuav paub xaws ntuag txij puag thaum yau, cia txog rau thaum yus hlob tsheej hluas nkauj lawm, thaum ni yus thiaj li paub cog maj xaws ntuag, nto ntaub xaws tsoo rau yus hnab. Ib tug poj niam Hmoob tau ntaus nqi nws li peev xwm, nws lub siab ntev thiab nws txoj kev xeeb nquag mas yog saib nyob rau ntawm nws ob txhais tes nto ntaub ua paj ntaub xaws tsoo rau yus tsev neeg hnab. Yog li cov tub hluas Hmoob thaum lawv mus xaiv poj niam, lawv tseem yuav xaiv tej tus txawj nto ntaub xaws ntuag. Tseem vim li twb khiav dhau tsawg pes tiam los txog rau nej hnub nyiam ni, tab hais tias lub sij hawm vim nyiam ni muaj ntau qhov hloov tshiab, nyob rau hauv niag kiab khw muaj ntau yam ntaub tsuj ntaub npuag muag los sij ntau heev, tiam sis tej hauj lwm nto ntaub raws li peb Hmoob puag nram ntej nyob rau ntawm lub teb chaws toj khov zeb xyeem tooj peeb ni tseem tau ib tiam qhia dhau mus ib tiam fuaj fib khaws thiab pov vem txog rau nej hnub nyiam ni. Txog rau lub sij hawm vim nyiam ni peb Hmoob nyob rau ntawm lub teb chaws toj siab ni, tus ntaub maj tseem nto meej lug mus txog rau qhov txhia chaw nraum vaim kuj thiab. Cog maj xaws ntuag nto ntaub yog peb muam phauj viv ncaus Hmoob nyob rau ntawm lub teb chaws toj khov zeb xyeem tooj peeb ni li hauj lwm. Tiam sis raws li thaum ntej muam phauj viv ncaus ntawm lub teb chaws ni, lawv tsuas yog cog maj nto ntaub xaws rau yus tsev neeg hnab xwb, tsis tau muaj qhua qhov twg cia tuaj pab yuav, tsis tau muaj leej twg kuab xeeb txog rau cov hum ni. Txhooj lub tswv yim cia khaws yus tej txuj ci veej fuam tso tseg, twb xws li tej kev nto ntaub nyob rau ntawm muam phauj viv ncaus Hmoob li. Tus niam laus Vaj Thim Kauj thiab Xyooj Thim Xis, nkawd yog ob tug muam phauj viv ncaus Hmoob nyob rau ntawm lub teb chaws toj khov zeb ni. Twb kuj teem tsheej li ib lub hu txuj sem sib koom ua ke nyob rau ntawm sem Tshuaj Pheej As los rau qab xyoo 2017, txij xyoo 2018 mas lawv twb los ua hauj lwm. Txij thaum muaj cov ntaub maj ntawm lub teb chaws ni, muam phauj twb muab cov ntaub maj ntawm ni xaws peem tsheej ntau yam hum muaj nuj nqis, muag fwj fwm rau cov qhua qos deb qos ze thaum lawv tuaj sib koom txog rau lub teb chaws toj khov zeb xyeem tooj peeb ni. Peb thiaj muab raus los kom txaij txaij paj ces kom tias muaj ib qho mauj tshiab tshiab. Tej puas tom tej poj yog ib yam poj yog tsho, poj niam tas. Lawv sib yog rho yus cov nej cov ntaub ua tas los xwb. Poj tsho cov ntaub maj tas tas ua tas los thiab muaj yus muab raus los. Yog ib yam cov dawb dawb li mas nws tias tseem peb cov ntaub maj dawb. Ua li koj, raws li koj xav na, nyob rau nej toj siab pem ni mas nyiam ni nws haj tseem yuav fuaj tsa los sib ntau mus rau tom ntej ni tuaj thiab, tom ntej ni tuaj nej haj nyiam xav tias nej yuav ua kom muaj yam hum twg zoo dua thiab puas xav li? Nyiam mas nyob peb toj siab ni mas twb xav yeej xav tias cia tom ntej ni mus los mas peb yuav sawv daws yuav sib zog cia kom muaj ntau yam zoo dua cia kom luag tej veem kuj tuaj luag tej xyuas txog peb teb chaws koj hais tias peb twb muaj ib yam tias peb cov Hmoob peb twb ho txwm toom ua tau tawm los yam nws twb zoo xwb lam luag li thiab. Ua tsaug, cia siab tias nej yuav ua tau ntau heev yog. Kuv thov koj pab kim xaus me ntsis rau nej cov taub maj nyob rau lub teb chaws toj siab ne xwb yog. Peb cov taub maj nyob rau pem toj siab ne mas tim ib mas yog tias thaum ntej mas peb ua rau cov ntaub maj, cov ntaub maj dawb xwb, peb hauv mus peb cov Hmoob mus peb ua ces kom xaws tiab maj, raws sim kiam mus peb cov ntaub maj dawb ne mas yog tias peb thau tes ua ne, peb tsis muaj rho cib chim tej mus lawm, sawv daws vaim kuj lawv cov meej txhwj tej lawv twb ho nyiam tias peb cov ntaub maj ne mas nws yus hnab los mas nws tsis yees xya txog yus cov nqaij mus lawv los sib nyiam mus lawv hais tias yuav kom peb hais tias tseem tseem cov dawb xwb mas ho tsis muaj tshiab mas lawv xav yuav kom muaj mauj ntau tej mas peb thiaj li mus nrhiav cov txij cov ntoo tim hav. Dhau tej lus uas tus viv ncaus Xyooj Thim Xis hais txog rau cov ntaub maj nyob rau ntawm lub hauv txuj sem Txoov Huj Nooj Looj Yig nyob sim Tshuaj Pheej, mas peb twb paub tau hais tias muam phauj viv ncaus Hmoob nyob rau ntawm teb chaws ne twb tau tsawg pes tiam no lawv cog maj ntos ntaub saws ntuas xaws tsoo rau yus hnab. Tag nrho tej ntaub lawv ua tau ne yog muam phauj viv ncaus Lis Tswv Yim thiab ob txhais tes ua tawm los. Txhooj thaum cog maj mus txog rau laws maj saws ntuas, yuav yog tus poj niam siab ntev thiaj li ua tau. Yeej vim hais tias ua cov ntaub maj ntawm ne nws tsis yooj yim, koj yuav poob ntau sij ceeb, poob ntau lwm thiab ua tsheej ib yav ntaub xaws tau ib cev tsoo hnab rau yus. Cia ua tawm tau tej yav ntaub liab ntsuab daj dub, xaws tej lub hnab zoo nkauj lossis tej cev tsoo tshiab fwj fwm rau cov qhua thaum lawv tuaj yuav, mas muam phauj viv ncaus tseem ho yuav poob koob mus rau hauv hav zoov nrhiav tej cag ntoo nplooj ntoo coj los rau kom cov ntaub ne peem tsheej yog tej ntaub liab ntsuab daj. Tsis paub xyov tau tsawg pes tiam no, peb cov muam phauj viv ncaus Hmoob nyob rau ntawm lub teb chaws ne, lawv tseem khaws tau cov noob mas ib cim cog dhau mus rau ib cim, ib txheej qhia dhau mus rau ib txheej, txog rau niaj hnub nim no peb tseem paub ua maj ua ntuas. Tab nyob rau ntawm lub sem fim fuaj tsab ntau yam ntaub tsuj ntaub npuag tau piav muag nyob rau hauv kiab khw, pheem lim rau muam phauj viv ncaus muas coj los xaws tsoo hnab. Tiam sis muam phauj viv ncaus Hmoob nyob rau ntawm lub teb chaws toj qhov zeb xyeem Tooj Peeb, lawv thaum twg twb tsis tseg txoj kev ua maj ua ntuag nyob rau hauv yus lub neej, vim hais tias nyob rau ntawm Hmoob lub neej tsis muaj thaum twg yuav tsawg tau yav ntaub maj. Vim ntaub maj nyob rau hauv Hmoob lub neej tsis hais tias xaws cia hnab vov yus cev nqaij xwb, mas nyob rau ntawm tej ntees dab ntees tuag ntees huv plig thaum twg twb yuav xub yoom ntaub maj ua ntej. Peb cov muam phauj viv ncaus Hmoob nyob rau ntawm lub teb chaws toj qhov zeb xyeem Tooj Peeb, cog maj nto ntaub saws ntuag, txij puag nram ntej los txog rau nim no ib tiam qhia dhau ib tiam. Nim no nws twb peem tsheej yog ib yam muaj nuj nqis cab qhua txog rau tus muam phauj viv ncaus Lis Peev Xwm tus neeg xeeb quas. Khiav dhau tsawg pes tiam los txog rau niaj hnub nim no, tej txuj ci veej fuam cog maj ntos ntaub nyob rau ntawm lub teb chaws ne tseem xwm yoom los nyob rau hauv lub neej. Tej maj ntuag nyob rau hauv Hmoob lub neej, nws tseem peem tsheej ua tej zaj khawv txhiaj hais cab qhua txog rau tus poj niam Lis Peev Xwm, hais txog rau tej nkauj nraug txoj kev hlub kev nco hais nyob rau hauv lub neej thiab.